Bayethe emakhosini, bayethe kuni nonke izingane zethu ngoNkulunkulu Babalo apha ku-Spiritual Knowledge 333. Nto zakuthi bendicela ukuthi ni-like ni-subscribe, ningakhohlwa ukucofa i-bell please. Nto zakuthi lena i-video sisicelo esi endiza naso kwi-Gen Z, which is iland new healers, new leaders, eza i-shift change nto zobawo. Esi sicelo sam kuni nonke ninabantu abayi-Gen Z. Esi sicelo sokuthi sizokwazi ukuthi sinqobe u-matrix. Nto zakuthi ndicela ukuthi singaba bantu batsha sizawunikwa eligunya lokuthi ngoku izinto zitshintshwe zizisiwe ngakuthi eziba i-shift changer. Bendicela nto zakuthi ukuthi u-New Earth njengokuba esinika elithuba lokuthi nathi sibe ngamalungu ukuthi silwe okuningi kulo mhlaba, sincedisane naye ukuthi si-raise i-vibration yakhe. Bengicela ukuthi bantu bakuthi sibambisane, sisebenzisane, sibe moyamnye. Ayikho into eyogqitha leyo and udinga loo nto. Kwaye bengicela ukuthi sisebenzisane, sithobelane, sibambisane, singabe sikhompyutha ufuna uziprova amandla kumo okanye ndibe ndifuna uziprova amandla kuwe. Ezo nto sizibonile zenzekile, kodwa iziphumo zazo sizibonile ukuthi ziphume kanjani, ziphele kanjani. So bendicela ukuthi bantu bakuthi sibambisaneni, thina sisebenzisaneni, sihlanganeni, kwaye sithobelane, si-understandane bantu bakuthi. Bendicela, yabona ukuthi into zobawo indlela abathakathi abasebenza ngayo, indlela ezinto ezi-Illuminati, ezi-Freemasons, zonke ezi zinto zonke into zaba bantu, indlela abasebenzisana ngayo kuyatotyelwana, bayasebenzisana. Omnye akafuni uziprova amandla komnye because omnye uyamazi ukuthi ubani unento ethile, ungumntu onje nanje nanje. Uyakuthobela or uyayazi futhi uyayi-understand iposition yakhe. Akafuni ulanto uyothatha iposition kabani. Bayasebenzisana, bayathobelana, and i-damage abayenzayo ngokwenza loo nto apha emhlabeni kamandi wonke umntu uyayibona. Uze kweli cala labantu bomoya, kodwa ningandivi kakubi, andithi nabo balwi, but ixesha elininzi indlela abanqoba ngayo izinto zika-Planet Earth, bayahlangana bona, babambisane, bayathobelana. Ababe bekhompyutha ukuthi wena ungaphantsi kumna, ndimkhulu kwathini, like ehlobo kwenzeka ngalo kwicala lakamoya. Kamandi abantu abaninzi bazibonela izinto ezinjalo, kusiliwa, kutshiswana ngamandla, kufuna upruvanwa ipointi. Ezaa zinto asoze zisincede, ezaa zinto ziphela zisenza sibukeke ezabantu nje ngenxa yokuthi mna ndifuna utsalela ngapha, lo ufuna utsalela ngapha, lo ufuna utsalela ngapha. Endaweni ukuthi sihlanganeni, si-raise i-vibration kaPlanet Earth. Ngokuhlangana kwethu kulapho sihlanganisa ukukhanya esikuphetheyo. But ingilona abantu ufuna utsalela ngapha, ufuna ubona as emkhulu, ufuna ubona as emkhulu yedwa. If uyamazi omnye kukho omnye onabantu like othiwa umkhulu, ufuna uyoziprova ipoint kuye. Ezaa nto azisebenzi bantu bakuthi, especially kulo New Earth. Kulo New Earth bantu bakuthi kufuneka ukuthi sibambisaneni, sisebenzisaneni. Indlela leyo yokuthi sizonqoba ngayo okuningi. Kama nijongile imvelo iyaklina, iyasilungiselela.
into edingekayo abantu bakhulu uthando nokuthi si-unite, umhloniphe omnye nomnye kwenzele naye akwazi ukunika inhlonipho. Siyeke ufuna uprovana amandla, asizozilwanyana, sizilwanyana zodwa into eziprovana amandla. Masihloniphane njengasempondo zobawo. So into zakuthi endaweni yoba sibe sisilwa sijongisana, masisapotane, sibambisane, sigadane, sicholane, ngoba into zakuthi sibuya kwi-soul tribe enye. Sibuya kwi-soul tribe enye, silapha ngemishini, silapha ngokuthi sizonqoba, hayi ukohlulwa. Indlela yokudifitha uMatrix kukuthi sibambisane, si-unite. Ezi light sihamba nazo sidinga ukuthi sizihlanganise ngothando noxolo nenhlonipho nto zobawo. Tshaba lethu lunye, uyazazi ungubani, ndiyazazi ukuthi ndingubani. Masihloniphane, masihloniphane. Sizibonile iziphumo kwaba hambe kuqala kunathi kule ndlela, sizibonile into zobawo. Abanye babo ba-endaphe phela bejoyina iMatrix, baphela besenza izinto zokuncola, kodwa ii-healers zikwiqiniso beziyibambile, kunanamhlanje ziyibambile kwaye zisezayibamba, sithi bayethe kuzo. Kodwa ke bantu bakuthi bendicelela nje kuni nina new healers, nina new leaders, ndiyanicela nto zobawo, ndiyanicela sihloniphane, si-understandane, senze umsebenzi wethu ngokwendlela. Ungabi nantliziyo ende, into ongenayo uyi-understand ukuthi awunayo, kodwa uzazi ukuthi ikhona into e-unique elapha kuwe. Ndiyanicela nto zobawo, amandla siwanikiwe ukuthi sizonqoba nto zakuthi, hayi ukuthi sizobe sikhompyutha sodwa, sizibukisa ehlabathini, sivuyisa iintshaba zethu. Masinqobeni bantu bakuthi, masibambisaneni bantu bakuthi, masidibaneni bantu bakuthi. Unye ethu udinga oko. Eso sisicelo sami kuni nonke. Ndiyanicela abantu bakuthi ezinye izinto nezinye izinto kuzamele ningazinaki, nizibeke emva, siqhubeni sibhekeni phambili bantu bakuthi. Silithemba nogugu lukaplanet Earth bantu bakuthi. Masihlanganeni, sibambisaneni, sinqobeni bantu bakuthi. Amandla siwanikiwe, masingalweni sodwa, senze impazamo ezenziwe ngabahambe kuqala le ndlela kunathi. Sizibonile iziphelo zabo. So bengicela ukuthi ke nathi singanyatheleni kwinyathelo labo. Ndiyanicela abantu bakuthi. Kwaye ndicela ukuthi into zobawo kulo New Earth ndicela into yokuthi sithetheni sizi-healers. Ungoyiki uxolele ufela ngaphakathi, into ikuhlupha. Sihlangane, sisebenzisane. If unengxaki udibane nabanye abantu babazi ukuthi bayokusiza. Uyothatha endaweni yokuthi eziyaku uhambe uyothathela ingomso. Khumbula ukuthi impilo ayiphelelanga apha. Impilo ungayijonga kwasenyameni yawulimala. So khumbula ukuthi ungubani, ubuyaphi. Eso bisisicelo sami bantu bakuthi, ukuthi sibambisane, sisebenzisane, si-understandane, singakhompyithi, singabe sifuna uprovana amandla. Asizo animals nto zobawo, singabantu. Masihlanganeni sibonise ubuntu,
sibuyiseni ubushushu nothando luka planet Earth bayethi.